Hais nyob zoo na, nyob zoo rau hnub tshiab rau kuv ib tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus na. Hnub no ces tsis muaj tsis noj ces kuv kuj ib leeg tuaj nram ntsuag puag tim roob teb ntuj yas puag tim no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ob no ces kuj tsis muaj dab tsi noj yom, thiab tau ob no ces tsis khoom los tso nas li lawm. Kuj khwv khwv kawg nkaus thiab ces tsis khoom los tso nas rau nej saib li na, nej kuj txhob tso kuv pov tseg thiab yom. Hnub no ces tuaj ib leeg xwb, ces kuj yuav coj nej los nrog kuv dam ntsuag ua ke na. Hnub no ces kuv tsis muaj muaj koob yom, ces kuv kuj yuav los dam ntsuag, kuv thaij kuv dam thiab rau nej saib xwb na. No na, laib peb tug yom. Tso tom no los muaj thiab. Caij no ces tsis muaj dab tsi noj ces tus no yog txhav txhav lawm, ces yuav tsum tau tuaj xaws noj yom. Yus lam yog me nyuam tub xwb tab sis yog tsis muaj dab tsi noj ces yus yeej tau tuaj xaws noj li tau noj. Tuaj ntau kawg tab sis ib co ntsuag has txhav tas lawm yom. Caij no ces ntsuag twb dua dua tas thiab na. Cov no ces yog cov ntxaib lawm xwb. Muaj ntau kawg nkaus thiab na. Tab sis laj laj xawb li ces thiab zaj tsis tshua muaj heev thiab yom. Tam no los muaj ib tug thiab. Caij no ces ntsuag kuj dua tas li thiab na. Kuj tsis tshua muaj ntsuag heev lawm thiab yom. Kuv xiab xas mas kuv tuaj dam ntsuag xyoob tuam tswm tab sis pom ntsuag xyoob ko riam ces kuv lam dam ob peb tug yom. Laib npaum no tus, laib ob peb tug tsawg tsawg. No muaj ib co sam leej tas no li thiab yom. Muaj ob tug ho ib co sam leej tas li thiab. Nej tej cov sam sam leej xwb. Cov sam sam leej no los au tib si na. Nws yeej tseem zoo noj tas li yom. Tsob no los muaj tib si na. Twb yuav tsaus ntuj thiab na. Hnub no ces kuj tsis ua dab tsi yom, kuj nyob pub nyuj thiab de zaub nyuj xwb. Ces tsaus ntuj no ces mam khoom tuaj na. No na ib tsoom phooj ywg na, tsob no kuj tuaj thiab yom. Yog nqua xawb mas tuaj ntau heev na, tshuav yog ntau ntau puag tod kawg nkaus tab sis kuj yuav tsaus ntuj thiab ces ntsuag ko riam nyob rau kuv dam npaum no tus xwb. Lawv ob peb tug thiab ces yuav coj nej mus nrog kuv mus dam ntsuag xyoob tuam tswm, kuv twb tsis nco qab ntsuag xyoob tuam tswm nyob qhov twg thiab na. Nrog kuv peb nrhiav ua ke yom. Ib tsoom phooj ywg na, tsob xyoob tuam tswm ces yog tsob no na. Kuj yuav los dam rau peb sawv daws saib ua ke yom, tab sis kuv tsis muaj muaj koob li ces tej zaum yuav dam nyuaj tsawv na. Kuv siab xav mas xav dam cov sam sam leej xwb yom, tab sis cov sam leej ntawd yom, tsis tshua muaj heev, muaj ob tug xwb, neeg kuj dam dam kawg nkaus thiab. Ces kuj yuav los dam tus no rau nej saib ua ntej yom. Ib tsoom phooj ywg na, kuj tsis muaj ceg koob ces kuv kuj dam tau lawm na. Dam tau ob tug no xwb yom, neeg kuj los heev thiab ces kuj tsis muaj thiab ces dam tau ob tug no xwb. Ces kuv kuj yuav los muab tes rau nej saib thiab na. ob tug ntsuag no sam sam leej kawg nkaus na. Kuv mas kuv nyiam noj cov ntsuag yam nws sam sam leej li no thiaj li qab yom, thiab nws thiaj muaj nplooj ntau na. Ho yog cov kaus pov thawj xwb ces yog yus ua ntsuag qaub ces nws thiaj li qab, ho yog yus noj no ces nws tsis tshua qab heev. Ces kuv kuj yuav muab tev na ib tsoom phooj ywg na. No ib tsoom phooj ywg na, kuj muab tev tas lawm thiab yom. Ces heb puas dam ob peb tug ntsuag xyoob pub tswm thiab koj riam ntxiv yom, yog tsis dam ces mus tsev na. Tsaus ntuj lawm yom. Ob tug ces tev laib npaum no xwb. Muaj yoov tiag tiag li na, ya li les li les thiab tom yus coob tiag tiag li na. Li ntawd na ib tsoom phooj ywg na, ces kuv mam mus dam ob peb tug ntsuag xyoob pub tswm ntxiv. No ces kuj yuav los dam ntsuag xyoob pub tswm ntxiv na ib tsoom phooj ywg na. Muaj yoov tiag tiag li, yoov mas tom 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 ua pob tag li. No na ib tsoom phooj ywg na, kuj los tev ntsuag tas lawm ces lawv peb tug no xwb yom, kuj tsis tshua muaj thiab na. Ces kuv kuj yuav los pais tsev lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuj yuav mus pub nyuj pub qaib pub npua tej ntawd na. Yoov mas coob tiag tiag li, hais lus mas yoov twb yuav nkag qhov ncauj li na ib tsoom phooj ywg na. Kuv mus nrad tso seb kuv puas khoom tso lawv Hmoob cov nplej rau nej saib thiab yom. Cov nplej no zoo tiag tiag li. Cov no ces yog ib tug phauj lawv cov nplej na, zoo tiag tiag li. Ntsuab xiab xwb. Cov no ces yog qos dej. Hnub no mas a kaj zoo tiag tiag, tsis tshav kub ib hnub li. Tim tej tim no dej yeej tshawv ntxhiab si thiab. Li ntawd na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ua tsaug rau nej sawv nej caum caum kuv thiab yom. Ntawd ces kuv mus tsev lawm, muaj sij hawm peb mam sib ntsib dua.